kesempatan kali ini Nindra 899 ingin berbagi tips atau cara menggoreng ayam crispy dengan hasil yang renyah dan juga tahan lama. Yang perlu kita siapkan yaitu tepung terigu. Di sini saya menggunakan tepung cakra karena proteinnya yang lebih tinggi. Adapun mungkin yang lainnya juga menggunakan tepung yang lain juga bisa, tapi di sini pengalaman saya menggunakan tepung cakra karena saya sudah berjalan hampir 2 tahun. Saya selalu menggunakan tepung cakra dengan hasil yang renyah juga tahan lama. Dan juga ayam marinasi, ayam yang sudah kita marinasi, dan air pencelupan. Di sini saya menggunakan air putih yang tanpa dicampuri dengan yang lainnya. Mungkin di teman-teman juga ada yang menggunakan soda ataupun telur, tapi di sini saya murni menggunakan air putih tanpa campuran apapun. Ini adalah video real saya setiap hari karena saya juga berprofesi sebagai pedagang fried chicken, pedagang ayam crispy. Jadi ini kita saling berbagi ilmu. Semoga ilmu yang saya bagikan ini bisa bermanfaat. Adapun kalau mungkin ada saran dan kritik, nanti bisa komen lewat komentar ataupun nanti ada nomor WA saya di deskripsi YouTube Nindra 899. Oke, langsung aja, kita tidak berlama-lama karena minyaknya sudah semakin panas. Kita langsung aja proses penampungannya bagaimana sampai penggorengannya dan hasilnya bagaimana. Langsung aja. Untuk pertama kita angkat dulu ayamnya, kita tiriskan sesuai dengan selera kita. Kita menggunakan ayam 25 potong. Kita tiriskan dulu sampai airnya tidak menetes. Lalu kita siapkan tepungnya. Siapkan tepungnya. Setelah beberapa waktu setelah itu, setelah air sudah tidak menetes, kita masukkan ke tepung. Kita usahakan satu persatu, jadi secara terpisah. Kita nanti di sini menggunakan 2 kali pencelupan, 3 kali penepungan. Ini adalah cara penggorengan saya pribadi selama saya berjualan ayam fried chicken, ayam Kentucky ataupun ayam crispy. Setelah kita masukkan, yaitu kita menggunakan 25 potong ayam, lalu kita aduk secara perlahan sampai merata. Kita menggunakan satu tangan untuk mengaduknya dan satu lagi untuk memutar wadah baskomnya ini. Adapun mungkin teman-teman di sini juga ada yang biasa menggunakan 2 tangan, itu tidak masalah. Saya menggunakan satu tangan, yang satu untuk memutar baskomnya. Di sini kita campur, kita aduk-aduk sambil kita tekan pelan-pelan agar tepungnya
merata agar tepungnya bisa lengket di daging ayamnya. Lalu kita putar terus, kita aduk sampai merata sambil kita tekan perlahan. Di sini saya ulangi, saya menggunakan tepung cakra. Adapun yang menggunakan tepung segitiga ataupun tepung yang lain juga bisa. Tapi ini kan karena pengalaman saya, itu saya lebih bagus menggunakan tepung cakra karena tepung cakra kembar itu proteinnya sangat tinggi. Jadi bisa hasilnya nanti bisa renyah, empuk dan juga tahan lama. Aduk rata. Aduk. Setelah rata, kita celupkan ke air. Itu ini pencelupan yang pertama. Nah, ini masukkan ke air. Di sini saya menggunakan air murni, yaitu tanpa ada campuran. Mungkin ada yang bilang pakai soda atau mungkin pakai campuran telur, tapi di sini saya benar-benar murni tanpa ada campuran. Kita tunggu beberapa saat agar air meresap, agar tepung bisa makin lengket. Oke, setelah itu kita angkat dan kita tiriskan sampai airnya tidak menetes. Kita tunggu sampai airnya tidak menetes. Itu tadi adalah pencelupan pertama dan nanti dimasukkan ke penepungan yang kedua. Selanjutnya kita masukkan lagi ke dalam tepung. Kita usahakan terpisah. Kita masukkan satu demi satu. Kita lapisi tepung. Kita tambah tepungnya, lalu kita masukkan sampai habis.
Setelah ayam sudah masuk semua, kita ulangi lagi, aduk lagi secara merata. Kita aduk lagi pelan-pelan sambil ditekan. Pelan-pelan. Lalu setelah itu kita aduk lagi. Jangan lupa tangannya diusahakan seperti ini ya teman-teman. Biar hasilnya maksimal dan juga ribu. Kedua, nanti kita celupkan sekali lagi, dan penepungan terakhir baru kita goreng. Nanti bagaimana hasilnya mungkin kita lihat aja nanti. Oke, setelah rata kita masukkan ke air yang ketiga kali, dan ini adalah hasil penepungan yang kedua. Sudah kelihatan. Keribu. Ini padahal ini baru ke yang kedua ya teman-teman. Kita lihat baru yang kedua, ini sudah kelihatan keritingnya, sudah kelihatan keribunya. Kita masukkan satu demi satu ke air pencelupan. Di sini perlu digarisbawahi, saya menggunakan air putih murni tanpa ada campuran. Alhamdulillah selama saya berjalan hampir 2 tahun tidak ada masalah dan tidak ada kendala. Justru saya menggunakan baking soda ataupun telur, itu hasilnya saya pribadi itu kurang memuaskan dan ketahanannya tidak kurang begitu lama ya. Yang jelas lama, cuma masih lama tanpa menggunakan apapun. Oke, sudah, kita bukan sebentar aja, lalu kita angkat lagi dan kita tiriskan lagi. Kita tiriskan lagi. Kita tiriskan lagi sampai tidak menetes. Sambil menunggu ayam yang kita tiriskan, kita jangan lupa ayak tepungnya. Kita ambil yang ini ringkil, kita ayak. Kita sendirikan tepungnya, lalu kita tambah tepungnya. Jadi semakin banyak tepungnya itu sangat meminimal sisa ayamnya. Setelah beberapa waktu kita masukkan lagi. Ini adalah yang terakhir, yaitu penepungan yang ketiga. Kita masukkan
satu ya teman-teman. Usahakan jangan menempel dengan yang lainnya agar hasilnya bisa maksimal. Ada 25 potong. Nah, untuk teman-teman semua, kalau yang masih tahap mencoba ataupun tahap pemula, untuk pencampurannya jangan terlalu banyak. Jadi kita coba aja dulu 5 sampai 10 potong. Nanti kalau sudah mahir, sudah pintar, mungkin bisa ditambah. Kali ini saya menggunakan 25 potong. Oke, setelah kita daging ayam sudah masuk ke semua, kita aduk lagi. Untuk yang ketiga kali kita aduk pelan-pelan dan ditekan sedikit. Kita aduk terus, jangan lupa tangannya seperti ini ya teman-teman. Setelah tepung merata, baru kita tahap penggorengan. Hasilnya ini adalah yang ketiga, keripik. Ini adalah penampungan ketiga. Baru setelah minyaknya sudah siap, langsung kita masukkan ke dalam wajan. Kurang keripik. Oke, setelah agak menguning, kita aduk pelan-pelan, kita putar saja pelan-pelan seperti ini.
agar tepung tidak rontok, dan yang tengah kita angkat supaya tidak lengket ke dasar wajan. Setelah warnanya agak menguning, api kita kecilkan sedikit. Dan nanti hasilnya bisa maksimal. Usahakan kalau menggoreng ayam Kentucky itu minyaknya lebih banyak. Oke, kita tunggu lagi. Api sudah kita kecilkan biar penggorengan bisa renyah dan juga tahan lama. Kita aduk lagi pelan-pelan. Cukup kita putar aja teman-teman. Dan yang tengah kita balik sedikit. Kita tunggu lagi. Udah lagi mau matang. Ya. Mulai menguning. Sebentar lagi hasilnya biar maksimal, biar bisa renyah dan juga tahan lama. Oke, setelah matang mari kita angkat dan nanti kita lihat hasilnya seperti apa. Hasilnya teman-teman kelihatan super kribo, renyah.
dan pastinya tahan lama. Dan ini teman-teman hasil penggorengannya. Kalau kita bawa keluar, oke. Baik teman-teman, mungkin untuk kali ini cukup itu yang dapat saya bagikan. Semoga video kali ini bisa bermanfaat, dan juga jangan lupa ikuti terus video-video dari kami di Nindra 899 seputar pembuatan ayam Kentucky atau fried chicken. Semoga teman-teman yang mungkin mau berusaha, mau buka usaha, ataupun yang sudah berusaha di seputar fried chicken diberikan kemudahan, kelancaran rezeki, dan keberkahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam indahnya berbagi.